Áskorun er svo að ekki allir ríkisstarfsmenn hafa aðgang að mötuneyti. Þetta er leyst í dag með matabeiðnum og fæðispinningum og það kallar á mikla umsýslu og pappíslóð. Við viljum að allir ríkisstarfsmenn hafi aðgang að heitri máltíð og fá þá niðurgreiðslu sem þau hafa rétt á frá sínum vinnuveitanda. Við erum að leita að lausn sem myndi þá vera matarapp ríkisins. Draumastaðan er svo að starfsfólk ríkisins geti farið á þann stað sem þau kjósa að borða í hádeginu á vinnutíma og fengi niðurgreiðslu frá sínum vinnuveitanda í gegnum appið og borga með því.